Lubisz marzyć? Nie. Myślę, że tak. Jak tylko ma wolną chwilę na marzenia, to daje się ponieść różnym swoim planom, które może się wdroży, może nie w życie, ale generalnie czas na marzenia myślę, że nie da się go odrzucić, że każdy lubi to robić, bo to jest pewna alternatywna rzeczywistość, która może się przytrafić. Rzadko marzę, ale no zdarza mi się, więc lubię czasem tak sobie odpłynąć. Nie zastanawiam się nad tym, wiesz? Wydaje mi się, że jestem już na takim etapie swojego życia, że serio marzenia bardziej postrzegam jako cel sam w sobie i nie skupiam się na tym aż tak bardzo. Jeżeli wyjdzie, to super. Sobie w pewnym czasie pomyślę, że ekstra udało mi się, ale tak to chyba nie. Tak, jestem zdecydowanie typem marzycielki. Jak każdy chyba. Kocham marzyć. Tak, myślę, że każdy z nas lubi marzyć. Warto marzyć? Myślę, że tak. No, to tak wyznacza takie jakby, że każdy dąży do jakiegoś celu. Warto. No, daje ci wiele możliwości. Marzenia ogólnie dla mnie są rzeczą czasami odrealnioną całkowicie, tak? Także piszę te scenariusze, które nigdy nie dojdą do skutku, co czasami tak niszczy od środka, nie? Bo masz tą świadomość, że nie uda się tego wykonać, zrobić, a jednak to jest w sferze marzeń. No warto. No myślę, że to się właśnie wiąże z tym, że może stać się to takim planem, jak te marzenia są w miarę realne. Nie są takimi, że z góry zakładamy, że to jest niemożliwe i to jest takie fantazjowanie, tylko to przeradza się w jakiś plan, no to warto zacząć marzyć, żeby móc z tego stworzyć plan. Myślę, że tak. Pewno. Znaleźć, tak jak chłopaki, znaleźć dobrą żonę, kochającą, żeby się dogadać. No to na tym polega, nie tylko na... No często jest tak, że niby tu jest miłość, a po paru chwilach okazuje się, że się jednak nie dogadują. No to jest często problem, niestety. Jeszcze na tym polega cała miłość, przyjaźń, że dużo rozmawiać. Nie, każdy mówi to, co chciałby, czego oczekuje od drugiej osoby. I zawsze to, myślę, że w ten sposób zawsze można się dogadać. Tak, warto marzyć. To jest głównym naszym motorem chyba życia. Zawsze warto marzyć. Można wtedy nieoczekiwanie jakoś te marzenia osiągnąć. Jakie uczucie ci towarzyszy, kiedy marzysz? Nie wiem, fajne, przyjemne. To jest na pewno takie uczucie odległego spełnienia, aczkolwiek też bliskiego niespełnienia, czyli moment, w którym ja sobie wyznaczam jakiś odległy cel, jakieś odległe założenie, do którego będę dążyć, ale wiem, że ja na nim spędzę bardzo dużo czasu, bardzo dużo wysiłku i będzie mnie to kosztowało pewne wyrzeczenia, aczkolwiek wiem, że to będzie warte. Jakaś ekscytacja, taka wynikająca z tego, że można te marzenia kiedyś osiągnąć. No zazwyczaj pozytywne, tak? No bo człowiek chyba z natury, znaczy człowiek normalny z natury myśli o pozytywnych rzeczach dla siebie na pewno, a dla innych ludzi pewnie też. Wiadomo, są społeczne jakieś tam jednostki, które są nieprzystosowane nie powinny marzyć, bo człowiek może mieć różne marzenia, patrząc na historię seryjnych morderców, powiedzmy Eda Geina na przykład, czy coś, no miał co innego, o czym innym marzymy, tak? Ja czuję ogólnie, idąc z maksymą z filmu Skazana Bluesa, tak? Jak Rysiek, zastanawiałem się nad tą maksymą, powiedział, że przestałem marzyć, a gdy człowiek przestaje marzyć, umiera. No, kiedyś tego nie potrafiłem zrozumieć, bo przecież uważałem, że nie trzeba marzyć, tak? Ale z drugiej strony uświadomiłem sobie jedną rzecz, że jak człowiek nie marzy, to umiera, ale wewnętrznie, całkowicie. Jest taką pustą lalką, wydmuszką, której na nic nie zależy, tak? Takim robotem, który wstaje, idzie, ale są ludzie, którym to odpowiada. Może nie, że nostalgia, ale takie zastanowienie się, czy
ci się uda, bo jest taka pewna doza niepewności, nie? Bo w końcu marzenia są w jakiś tam sposób albo nieosiągalne, albo są daleko. Ale zdeterminowanie też. Ekscytacji, szczęścia, nadziei i wiary w ogóle w po co istnienia w ogóle na tym świecie. Czy mamy wpływ jakiś na realizację własnych marzeń? No na pewno, no prawie że 100%, bo reszta no to tylko wpływ innych ludzi, którzy mogą nam pomóc. No jeżeli nie robimy nic, aby te marzenia zrealizować, to one same z siebie raczej rzadko się realizują, więc mamy bardzo duży wpływ. Duży. Trzeba samemu realizować to, co się zaplanuje. Lub to, o czym się marzy. Tak, jak najbardziej. Pierw jest marzenie, potem sobie to planujemy i po prostu do tego dążymy. Mamy bardzo duży wpływ na realizację naszych marzeń, bo jeżeli sobie coś sami zakładamy, no to logiczne, że jakby my do tego dążymy i my chcemy to osiągnąć. Ogromny. Ogromny tak naprawdę. Jedyną blokadą do realizacji marzeń jesteśmy my sami, tak? Bo nieważne, jakieś marzenia, zawsze jest droga do nich do spełnienia. Oprócz tych scenariuszy, których tworzysz na bazie marzeń lub też tworzysz marzenia i potem obudowujesz to w piękny, kolorowy scenariusz, który... Wiesz, każdy scenariusz jest możliwy, tak? Nawet tam ułamku procent, tylko pytanie, są marzenia, które możesz dojść 100% w krótkim okresie czasu, są marzenia, do których dochodzisz całe życie, a są marzenia, które zostają w sferze marzeń, tak? Czyli te moje scenariusze, które jeszcze nie rozpisałem ani nie nagrałem, tak? O czym dzisiaj człowiek marzy? O pieniądzach. W dzisiejszym świecie nie obejdzie się bez pieniędzy. W zależności od człowieka. Jedni mają małe marzenie, jedni mają duże. W zależności od tego, jak bardzo w nie wierzą. No małe dzieci będą marzyły na pewno o tym, żeby się bawić i żeby być tymi dziećmi. I żeby być dorosłymi jak najszybciej, co jest głupie. Ale taka kolej rzeczy. Nastolatkowie będą marzyli o miłości. O jakimś takim poczuciu przynależności do kogoś, do czegoś. Może to być grupa rówieśników. Starsi ludzie, dorośli po prostu. Będą marzyli o spokojnym życiu, tak naprawdę. O tym, żeby wszystko było w porządku, żeby była ta praca, żeby była stabilizacja, zdrowie. No a starsi ludzie o szczęściu wnuków, dzieci. Do spokojnej starości. No wydaje mi się, że ogólnie ludzie marzą o tym, żeby być szczęśliwymi, nie? No myślę, żeby mieć dobry dom, kochającą rodzinę, pieniądze. O szczęściu, o pieniądzach, o jakimś takim komforcie. Ale myślę, że przede wszystkim o tym, żeby być szczęśliwym i to jakby wynika z marzeń o różnych innych rzeczach, bo te wszystkie rzeczy, które chce człowiek osiągnąć, prowadzą do tego, że jest szczęśliwy. Dużo osób marzy o tym, żeby podróżować. Jest to takie wszechobecne. W obecnych czasach jesteśmy tak rozchwiani, rozerwani ogólnie pomiędzy, nie wiem, według mnie jakimś światem materialnym a światem duchowym, tak? Ja zostałem tam w pewnym momencie w świecie duchowym i dlatego mówię, moje marzenia są scenariuszami, tak? A jeżeli mówię o świecie materialnym, to ciężko mi powiedzieć, o czym ludzie marzą. Ciężko mi powiedzieć, bo ludzie często marzą o wygraniu w totolotka, tak? O kupnie nowego samochodu, o znalezieniu dziewczyny, chociaż to jest też pewnie duchowe bardziej niż materialne. Ale ciężko mi powiedzieć, bo ludzie obecni, współcześni ludzie są dla mnie dziwni. Pod względem takim, że my jesteśmy w czasach takiej, tej, nie wiem, jakby to nowoczesności, gdzieś się pogubiliśmy jako ludzie sami w sobie. Bo nie wiem, patrząc na pokolenie naszych rodziców, a naszych, to mam wrażenie, że im czas trochę wolniej płynął niż nam. Teraz marzymy o rzeczach przyziemnych takich, tak jak powiedziałem, żeby sobie kupić samochód. To są też marzenia, tak, ale no jak gdzie indziej płynę, jeżeli chodzi o marzenia. Kto może marzyć? No myślę, ktoś, kto zaczyna po prostu życie. Młodzi ludzie mają dużo marzeń. Tylko nie zawsze to marzenia idą w parze z tym, co jest wokół nich, co się dzieje wokół nich. I jest im na pewno ciężko osiągnąć to, co chcą zrobić.
dorośli, dzieci. Ci drudzy chyba marzą więcej, ale wszyscy mogą marzyć. No każdy. Tak naprawdę, no. Od 6-latka czy tam 5, tak. No tak się wtedy myśli, najbardziej już zaczyna się logicznie, no to do starości można marzyć, no. Wszyscy. Wszyscy mogą marzyć. Myślę, że każdy może marzyć. Marzyć może właściwie każdy w każdym wieku, chociaż wydaje mi się, że więcej marzą dzieci i dorośli raczej mają cele, które chcą osiągnąć. O czym marzysz? Marzę o skończeniu szkoły i zostanie kosmetyczką albo tatuażystką. Ciężko powiedzieć. Na pewno jakimś fajnym, ciekawym życiu. Spokojnym, ale ciekawym. Marzę o tym, żeby nauczyć się jak największej ilości rzeczy w swoim życiu. No to marzę o tym, żeby mieć wszystko, z czego zapragnę. Każdego dnia myślę, że się marzy o czymś, co się zdarzyło właśnie i chciałby się, żeby się to potoczyło może trochę inaczej. Na pewno chciałbym móc zrobić to, co lubię dalej, czyli to żeglarstwo uprawiać, czyli na pewno marzę, żeby mi się nie przytrafiła jakaś kontuzja czy przykry wypadek i żebym miał dalej jakąś taką ambicję i motywację, żeby rozwijać się w tym kierunku. Ciężko powiedzieć, znaczy nie ciężko powiedzieć. Marzę o swoim barze mlecznym. Mam nadzieję, że się uda. W zasadzie wiesz, mam wszystko, mam mieszkanie, mam dobrą pracę, w zasadzie to, o czym marzyłem. Przyjaciół, z którymi się dogaduję i fajne środowisko. Także w zasadzie w tej chwili już tak o niczym nie marzę. W zasadzie wszystko jest spełnione. Wyjeździe do Nowej Zelandii. Tam jest bardzo pieśń. Pojechać do Stanów, pojeździć na mecz NBA Sacramento Kings w Sacramento w Kalifornii. No, ogólnie wszystko jest związane zazwyczaj z podróżami. Głównym z moich marzeń jest mieć życie takie, żeby nie musieć cały czas pracować, by ten czas był dla mnie najważniejszy, a nie pieniądze. No bo taka jest prawda, że nie pieniądze są ważne, tylko czas, a żeby mieć czas, trzeba mieć pieniądze. Nie chodzi mi tutaj o różne rzeczy, jeśli chodzi o pieniądze, ale o to, by żyć. Moim marzeniem jest, żeby żyć w ciepłych krajach, surferskie życie i po prostu być szczęśliwym, nie? Nawet mając 10 zł w kieszeni. Wiesz co, ja mam takie marzenia, które są bardzo ciężkie do zrealizowania, w takim względzie, że nie są na wyciągnięcie mojej ręki. Na chwilę obecną chyba o to, żeby wszystko szło tak na spokojnie po mojej myśli. Żebym się nie musiała niczym martwić i żeby życie mnie aż tak nie zaskakiwało w negatywny sposób. Żeby po prostu iść i się rozwijać. Po prostu. Żeby nigdy nie stanąć w miejscu. Żeby móc sobie powiedzieć kiedyś, że fajnie było w ciągu całego mojego życia. Że chyba też niczego nie żałuję. I że byłam dobrym człowiekiem. Dużo takich może być. Ale chyba głównie to właśnie, żeby było spokojnie, nie? Żebym miała realny wpływ na moje środowisko, że coś, co ja robię, ma efekty, których nie muszę widzieć od razu, tak jak się przyjęło, że my nie potrafimy czekać i nie jesteśmy wytrwali, których ja nie muszę widzieć teraz. Ja je mogę widzieć za kilkanaście lat, ale ja bym chciała, żeby te działania, które ja teraz podejmuję, żeby miały dobry efekt długofalowy w przyszłości. O czym ja marzę, o swoje miejscu na ziemi, a nie miejscu typu dom na wsi, tylko miejscu, gdzie się będę mógł spełniać, czuć się szczęśliwy. To może być miejsce u mnie w środku, więc mogę codziennie gdzieś wyjeżdżać, to nie musi być miejsce fizyczne. Musi mieć miejsce we mnie, gdzie mogę się do niego odwoływać.
moje marzenia ewoluują razem ze mną. Jak byłam młodsza, miałam inne marzenia i pragnienia w miarę tego, jak jestem starsza. To też dotyka mnie też rzeczywistość i w moich marzeniach jest to swoje własne mieszkanie. Ta druga połówka, która będzie ze mną. Ale zawsze chyba marzyłam i marzę o tym, żeby zobaczyć cały świat i po prostu odkrywać miejsca, ludzi, nowe kultury. Ale na koniec takim moim głównym marzeniem życia jest chyba to, żeby po prostu pewnego dnia się obudzić za kilkadziesiąt lat i powiedzieć, że jestem szczęśliwa.